Okei, sõbrad, algamas on väikene fotograafi blogi. Oleme settingut paika. Shutter 2500. Ja seal on meie auto, mida me pildistama hakkame. Ja seal autos on üks inimene, keda te kindlasti teate. Me pildistame seda cheapi. Aga me oleme seda cheapi tegelikult juba korra pildistanud. Aga mis siis? Pildid tulevad alati erinevad. Vaadake siukse mehega, me pildistame. Kes on SV Car Photography. No jõu. Mis teed? Meie tänane plaan on siis teha vähemalt mõni hea pilt. Silvo plaan on teha vähemalt üks hea pilt. Üks hea pilt. Üle pilt on lisa toodus. Jah. Nii et me peame tegema vähemalt 100 pilti täna. Siis üks läheb täppi äkki. Äkki. Ilusid pildistamist. Sulle ka. Aitäh. Kuidas siis esimeses kohas läks? Ma ei tea. Eks see oli suht siuke rutakalt tehtud. Jah, me ei tea, kuidas läks. Me ei ole näinud. Ütleme, et täna ei ole see päev ja täna ei ole see tuju. Aga lihtsalt võibolla mõtteid eemale saada. Äkki on abiks. Aga mul nagu ootused ei ole väga kõrged. Minu ootused on väga kõrged. Nii et spot 2 ja teeme veel pilti. Tšau! Teeb, mis me praegu teeme, see on nagu nii ka. Aga olukord on lihtsalt selline praegu. Kogu aeg ei peagi põnev olema. Eriti kui te minu videost vaatate. Jah, aeg on igav ka olema. See on täiesti... See on jälle põnev. Jah, see vlog, mis te praegu vaatate, on igav. Ja mul kahju, et te olete mul aega ära saanud. Ei, tegelikult vlog võibolla ei ole igav, aga see pildistamine, see seksioon sinu vlogist on võibolla igav. Ah, võibolla tõesti. Ütleme, et ilm on räägib pask olnud juba väga kaua aega järjest. Ja ka Ukraina olukord ei tekita meile paremat tuju juurde. See on mahe heli. Head pildistamist! Tšau, Silva! Silvaga teeme veel ägedaid asju siis, kui ilmad ilusamaks lähevad. Siis on tuju ka parem.
pluss pole pealt, ma arvan, et me saime kindlasti tegelikult pilte. Ma arvan, et praegu on maailmas siuke päev, kus kõik on kurvalt natuke. Selline oli siis tänane episood, sõbrad. Ütleme niimoodi, et mulle meeldib teha YouTube videosid, aga ilmselgelt kõik, mis maailmas toimub, mõjutab kõike. Ja siis vahepeal on siuksed eriti hallid päevad ja vahepeal on nagu natukene päikselisemad päevad. Muidugi väike päike tooks igasse päeva natukene rohkem head tuju, aga mida ei ole, on päike. Ja mida ei ole, on tore ja vikerkaareline maailm, kus me saame kõik koos ühiselt eksisteerida. Aga me teeme nii palju, kui me saame ja me üritame olla positiivsed. Näeme homme või üle homme või kunagi, kui ma viitsin videot teha. Tšau!